IFM. Idol John, Dedadong, and Italia Camel. Go Idol John. Apayin. Dating cellphone ay sampay. Idol John. Mangijaya, ti provincial government, iti libre at tour, when na panagtursur kadagiti na dumaduma pagpasyaran dito probinsya ti Ilocos Norte, kadagiti delegado iti palarong pambansa 2020. Slowal. Inyawi sa iti gobyerno provincial, kadagiti partisipante ang makipagpaset iti dito Free Ilocos Norte Tours, amang rugin to May 28, aging gana into May 30. Kasara ti pakaamo, dahi tiket adaan na ti ruta, no mamyanan ken pumaabagatan, adaan na ti sagadwa shuttle bus. Nakaparadan to dagitoy iti mismo sangwanan ti Kapitolyo, ken mabalindan ton alumargay ti oras ti 8:30, when nukos pagarigan mapunnon dagiti nasa o behikulo. Libre pa ngay paay ti gobyerno provincial, ti entrance fee, malaksid laeng kadagiti mabayadan nga aktibidades, kadagiti pagturungan at tourist sign. Adamit dagiti tourist assistance center, kadagiti nagduduma a lugar, kaya na iti QR code, ang mabalin nga scanin, tapnan makita dagiti itinerary. Namnaman ti probinsya, ababayin ti dahil tigas makaliwliwa dagiti delegado, malaksid ti ay dapat nakipagpartisipar, idinaidaklan nga sports event. Sa 99.5 Bas ng Lawag, ang Idol John Giskin, tatapos.